Hi Kang! Happy birthday! I wish more birthday to come into your life and more candles to blow. I hope you're enjoying your birthday and more babies to come. Untang na anong pakamoy baby boy on sunod. Ug I hope you're enjoying your birthday. We love you. Happy birthday dito. God bless sa imo. God bless sa imong family. Hi Tito, happy birthday. Wish you all the best. God bless. Take care, Robin. Happy birthday, Pod! Okay, go! Happy birthday, Carobin. Adik! Okay. Lain na po ni mo ay, kuan. Hindi na ko maingon. Happy birthday. Ay, lain na po. Happy birthday and wish more birthdays to come and I thank you. Amen. Happy birthday, Dong. I love you. Akong yampo, nga puutan na gyapon ka nga pagkabana para sa akong anak nga pinalangga. Happy birthday o daghan pang katuigan og sa kinabuhi. Love you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Papa. I love you. I love you. Papa. Sige. Saan? Istorya, message. Ay, happy birthday. Happy birthday. Enjoy birthday ako. Istorya niya. Istorya po. Saan mo nag-wish? Wish. Wish. Wish ba? Wish. Ikaw na lang uling sabihin. Yun na, gamay lang. Wish. Wes, salamat ko Ginoo. Abot ang karon o 25. Dili, manggot. Si Robin may tagaig wish. Ay, buha nga po. Ruben. Ay, ayun. Oh. Ay, ba? Habaw. Good. Okay. Ay, Ruben, akong iwis nimo kay hatagan kag taas nga panahon. O maayong pang lawas. Ako kang iampo nga moabot pa ka sa tuig nga 80 ang pangidaron. 100 good. 100 ikan karon. Mm. Ang hinaot nga ang Ginoo mag-abay kanimo. Ayan. Salamat kaayo. Sa. Adlaw na to. Happy birthday. Bye. Bye. Happy birthday, Papa. Happy birthday, Papa. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Papa. Yeah! Hi lang! Happy birthday! Happy 32nd birthday lang ga. I love you so much. Kabili na ka kung sa kanang kalab. Wish na ko para ninyo kagaan pagkagmaayong paglawas sa Ginoo kada adlaw o more birthdays to come and more blessings to come sa tuwang pamilya and more achievements sa imuhang ipangandoy. O maulat to lang kapag naka-uunsa ka na kalab sa inyong mga anak. O yan ako taskong kay mag-emote unya ka. Pag maorot to lang ga, I love you so much. Happy birthday. Unta nalipay ka sa akong mga surprises, char. Ako'y gamayng regalo. Unta ma-appreciate ninyo. Okay, I love you, mama.